Pas Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari 0 kilometer, mewujudkan ikhtiar ulama untuk perbaikan politik menuju harapan baru bersama Pas Aceh. Kami MPW, MPC Kota Sabang siap memenangkan Pas Aceh. Pas Aceh insya Allah. Jaya! Pas Aceh insya Allah. Jaya! Pas Aceh insya Allah. Jaya! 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 Allahu Akbar. Syedara meutuwah, jeuet leungka syarat verifikasi faktual KIP Aceh mangat jeuet ikot pemilu thon 2024 ukeue, Majelis Pimpinan Pusat, MPP, Partai Adil Sejahtera Aceh, Pas Aceh, geupeugét roadshow u 23 kabupaten kota se-Aceh. Rapat peusabe baréh atawa konsolidasi geupeuphon di limong boh kabupaten di Barsela, lheueh nyan darot wilayah teungoh ngon timu Aceh. Ban 22 kabupaten kota nyan ka lheueh geuteuka lé peungurus MPP, ban bandum peungurus MPW ngon MPC geupeunyata sikap ngon geukheun siap geupeuleungka syarat keu verifikasi faktual KIP Aceh. Majelis Pimpinan Wilayah, MPW, Partai Adil Sejahtera Aceh, Pas Aceh Kota Sabang, nakeuh nyan keu-22 MPW nyan ka lheueh geujak tilék seureuta geupeugét rapat konsolidasi atawa peusabe baréh darot wilayah nyan. Teungku Hamdan Budiman, Wakil Sekjen MPP Pas Aceh darot Kota Sabang, seulaén geujak kalon kantô seureuta syarat laén keu verifikasi faktual KIP, geuikot cit deklarasi Pas Aceh di kilometer 0 Indonesia. Majelis Pimpinan Wilayah, MPW, Tanfiziah Partai Adil Sejahtera Aceh, Pas Aceh Kota Sabang, periode 2001-2005, Ketua Teungku Juliadi Ishak, Wakil Ketua Teungku Abdal Kurniawan Saputra, Sekretaris Fahra Rudi, Bendahara Sudarmi, Wakil Bendahara Muspirah. Geupeutée lé Hamdan Budiman, rot kilometer 0, Kota Sabang. Para pendukung Partai Pas Aceh, bèk tuwo neu-subscribe channel kamoe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.